Viia Tama i lenei afiafi. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Alii, lea ua tatou laulua fesilafai, ia, i Lona agalelei ma Lona agaalofa. Malo le folau manuia, malo foi le soifua maua. Manatu, ia, o le a taitaiina i tatou se tatalo i lenei afiafi ia ona faasolo ai lea o le tatou polokalame. Matou Tama, Silisili Ese, maua lenei laolao e matou te alagaina ai le leo o le faafetai, alagaina ai le leo o le faamanu ma le faafetai ma le faamanuia, aua e silisili ese lava oe. Matou maua le laolao, maua le avanoa, feiloai ai ma lau auauna taitai ia Bishop, ia faapea foi Tama Evangelia, ia Fiu, ia lau Afioga le gata foi le o le paia ma le mamalu o Samoa ma so o se atunuu faapena foi ona matou i ai mafuta mai. Matou tatalo ia auai mai lou Agaga Paia, ia e aulitia ai o lau faauuga, faapena ona faauu ai le upu ia o matou faasoa i lenei afiafi. Ia matou tatalo foi i le tatalaina o matou loto ma o matou agaga, ia faaulufale ai lau upu, faapena ona matou manumaloina pea lou finagalo alofa i lea taimi ma lea taimi matou te ola ma tutupu ai. O le matou valaau lea i lau afio, ia tatou gofie amataga matou valaau foi, ia le faaaogaina o le atalii ia luma mo le opiina o le matou polokalame agalelei le au galulue. Ia viia lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao, i lenei afiafi, i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ua pe a ne i toe 18 minute i ona ta lea o le itula e 9, matou mafuta atu foi ia i totonu o le tatou studio vai telefoni nei ia ma le tama taitai ia po o le susuga ia Bishop ia Ati Matavai Elia Esera Tavai. Matou faatasi atu foi ma le tama ia Fiu ia i lenei afiafi viia le Alii. Atu ia atu atu le avanoa e fai ai se saunoaga a le tatou tama. Tuu atu foi lea o le avanoa i le tama ia Fiu. Ia, faasolo le tatou polokalame o le itula olioli po o le Joyful Hour i le gagana faa-Peretania. Amen. Faafetai. Faafetai atu i le saunoaga foi i lenei afiafi Fuimaono. Ia le Alii. Faafeiloai foi i le mamalu ma le paia o e o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi i lenei afiafi. Na o se avanoa maualuga foi lenei avanoa, ua mafai foi ona maua lenei laolao tatou te faasoa ai le upu a le Atua. Tasi ai foi ma lana auauna, le susuga i le faiavegalia, le susuga i le faifeau ia Fiu Alesi. Ia, o le agaga lava ia ona o avanoa faapenei, ia, ina ia maua le avanoa e fetufaai ai ma faailoa foi le matagofie o le Atua. Ae tuu atu le susuga ia Fiu, ia ona tatou amata ai loa lea i lenei afiafi i le tatou faasologa i le tatou polokalame. Susuga Fiu. Ia, faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua, Tama ma Teine. Haleluia, o le itula olioli. E ese foi le faiga o le tatou olioli i lenei afiafi. Le ave na o le tatou olioli lava faelele i tala a le auvaega ia. Ia, se i tatou faalogologo foi i le Afioga Paia a le Atua, e ese le manaia o Lona olioli e faafiafiaina ai i tatou. Faafetai i le Atua, taitai mai lo outou soifua. E le gata foi i lea o le soifua o le auauna ia Bishop, mafai ona tatou maua ai lenei avanoa matagofie faatasi foi ma le tama, a o i ai foi nisi o fuafuaga a le Faapotopotoga. Ia, faatasi foi ma le auauna ia Fuimaono, ia viia le Alii. Faafetai o le tatou tatou i ai i le manuia o le Atua. Manaia le tau i Samoa nei. Agalelei le Atua, lanu lau ava matagofie ia lau fanua, vai o le ata o le ola, viia le Alii o lo o soifua pea le Alii, i ai ana faamanuiaga i lo outou soifua aemaise so matou ola. Ia agalelei mai le Alii i le faasoaga o le tatou polokalame Joyful Hour. Ia, po o le a se mea e faamanuia ai e le Atua oe i lenei afiafi, ou te iloa lou afiafi lenei. E te le i mafaufauina o se polokalame le, ia, a o mea e le i vaaia e mata, mea e le i lagona i le loto, mea e le i faalogo i ai i taliga, ia ae fai e le Atua ia te oe le uso, ia te oe le tuafafine, ia te oe le tama, le tina, so o se tasi o faalogologo. Ou te iloa o se afiafi manuia foi lenei, a o faasoa Lana Afioga Paia. Ia viia le Alii. Tai. Ia, ia tama i le afiafi, lea ua faafofoga maua foi i le faafeiloai atu ma le faatalofa atu a le tatou Tama Taitai, ia po o le Susuga ia Bishop, ia faapea foi ia le Tama ia Fiu. Viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i lenei afiafi, ia auai mai foi ma feiloai toeaiina, ia, faatalofa foi i lau Susuga i le Faatonu ne i te i ua e teitei mai le alu atu o le matou polokalame i lenei taimi o le afiafi. Ia, ou te iloa e talafeagai lelei ma le mapu mai galuega, ia, ae faaolioliina loa foi oe i sina faasoa faaleagaga, ia, i lenei afiafi. Ia, lea la ua matou faatasi atu ma le ma toeaina, ia, usia le faafofoga a le tatou aumaimoa ma le au faatasi mai, ae se i matou faasoa atu i le Afioga Paia a le Atua. O le a tuuina atu le avanoa i le Tamai Bishop, ia, amataina o le tatou polokalame i lenei afiafi, Joyful Hour, viia le Atua. Ia, faafetai. O le tatou Tusi Faitau e maua le Sakaria lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 8 se faagata i lona fuaiupu e 10 i le afiafi lenei. I lona faitauina na e tagatagai ai ma e faafofoga foi i lenei po, ua oo mai foi ia te au le Afioga a Ieova o lo o faapea mai, O lima o Serupapelu na faavaeina ai le fale nei, o ona lima foi e faauma ai. E te iloa ai foi ua auina mai au ia te outou e Ieova o au. Auā po o ai ea ua inoino i aso mea iti, latou te fiafia ina ua latou vaai i le fua faatautau i le lima o Serupapelu, o i latou nei e fitu, o fofoga o Ieova i latou o fetaufetuliai i le lalolagi uma. Ona e pei e faapitoa lenei afiafi alii i lau susuga i le fai evangelia ma le susuga foi ia Fuimaono. Pei o le mataupu lea ou te vaavaai atu ai pei o le afiafi o le autalavou, pe sao ea a. Praise God. Ona o le le mataupu lea fai mai joyful hour, o se vaitaimi e lalaga ai le olioli, pe toe faatulaia mai ai le fiafia. O le, o le mea lea e tulai i le nuu o le Atua, ua amata ona solosolo malie i tua ona ua taunuu mai nisi o le tafeaga. Praise Ua God. le talafeagai le latou vaavaai. Amene. Ma le latou matamata i ma tala ave atu i le taimi sa i ai le uluai malumalu ma le mamalu o le nuu ma tulaga sa i ai. Amene. A lea ua omai, ua soloia i lalo tulaga o le faamoemoe, pei o i ua amata ona seesee malie ai lo latou fiafia. O aveese foi le olioli mai loto o tagata o e sa foi mai i le taimi o le tafeaga. Praise God. O le mea la lea ou te fia tulituli i le afiafi lenei, o le leo lea e faapena ona alaga. Amene. Pei foi lava o le, ou te faatauaina le po lenei ia se faasoa mo le tupulaga. Amene. Pei o le, o le mea lea e taumafai atu i le afiafi lenei, pei o le tala foi lea a Ioelu le mataupu e lua. Amene. Yes. Lea na talanoa ai Peteru, o ona aso e gata ai ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma. E tuli la faapena i le po lenei, fai mai e iloa faaaliga e taulelea, e fai miti toeaina ae iloa faaaliga e taulelea. O le pei o le se mea lea lea e tau tuli atu i lenei Praise po. God. Amene. Ou te faamamafaina la le fuaiupu e 10. Amene. A, auā po o ai ea ua inoino i aso mea iti. O lea e talanoa i se vaega foi lea pei e foliga ua ua pei ua foliga ua faaseesee ese ia tupulaga talavou. Pe ua le o i ai se manatu mamafa foi ona o le vaitau ma le vaitaimi, a, ua leai so latou leo e lanoga ai lo latou leo. Ae pei la o le mea lena o lea ou te fia talanoa i le po lenei. Se i tatou vaavaai ona e le o tuulafoaiina e le Atua lea tupulaga ma lea tupulaga e i ai le fesootaiga o mea. Amene. A, ona o le upu lea mai i le gagana Peretania, fai mai, who despises the day of small things or small beginnings? Amene. O ai na te mafaia ona faaleaogaina le aso mea iti? O ai foi ua manatu māmā i le aso mea iti? Ia. A, pei faapena le mea lea. Lona uiga a tatou tuli faapea, ona le talafeagai lea le pau o le valaauga a Ioelu ma upu na tautala ai Peteru ma le tupulaga lenei, pe afai e la tatou faagalogalo tupulaga lea. A, leaga o lea e tatou te vaavaai agai i ai, o upu a le Tusi Paia, o lea e vavalo, e le na o le tupulaga lea e i ai Fiu, po o le tupulaga lea e i ai au. A o le tupulaga lea e agai mai, o le a se tatou vaavaai agai i ai? A o le a foi se mea e mafai ona tatou fai, matautu foi lele pe te tatou tilotilo i le tupulaga lea, o le a se faaaogaina e le Atua o i latou? O le a se mea o lo o taoto i le finagalo o Tama seia o tatou faasoa i le po lenei e uiga i le tupulaga lenei? Leaga o lea e fai mai, e iloa e fai miti toeaiina, a o faaaliga e tatau ona tulai mai le tupulaga lenei e carry la le mea lea. E le gata na latou faaaupegaina i latou i le upu o le poto, o le upu o le malamalama, ae tatau foi ona vaai mea ia tatou te molimauina i le tatou foi tupulaga. Tau la ona tatou vaavaai, e double le mea lea. Pe afai tatou te vaavaai agai i ai, o lea e agai mai le tupulaga e tatau ona faamanuia e le Atua, a ua amata ona pei ua look down i ai le tupulaga lea ua matutua mai, pei ua vaai maualalo faapena i ai. A o le po lenei, se i tatou toe o lava i le upu a le Tusi Paia. Aua po o ai ea ua inoino i aso o mea iti. Ia, o se taumafai atu lea i lau usoga Fiu, Faiumalie, avatu atu lea o le avanoa i tatou toe foi mai foi lea ma faasoa le susuga foi ia Fuimaono. Viia le Atua. Ona o lea e taua a fetalanoa i le tagata o Serubabeli. Viia le Alii. Ina ua foi mai le nuku i le tafeaga, oi le tafeaga, o le uluai taitai lea na aumaia le tafeaga i le malaga muamua. Le malaga muamua lea, o le malaga lea mai Peresia. Le isi foi nei mea tatou tilotilo i ai, o le Malo tonu lava lea lea e pisa nei ma Isaraelu. Malo lea o Iran. Malo lea e tau o Peresia. A outou vaai i faamanuiaga a le Atua na tuu i ai i luga o le nuu lea, ma le upu a le Atua na fai ia Ieremia, e 70 tausaga Nofo pologa. Tou te nofo pologa ai, ona ou aveesea, ona ou asiasi mai lea ia outou aveese. Na na 70 lava o tausaga. Na na 70 lava o tausaga, e 70 i le tausaga muamua o lana nofoaiga. Talanoa mai le tusi a Esera. Aleluia, e uiga ia ia i le tamaloa o o Koresa ma lona faasaolotoina o le nuu o le Atua, ia ma nuu uma sa i lea taimi. A, ese le manaia. O le manaia la lea ou te tau aumai ona o lea e taua, o le tagata lea ua omai, a, ia e aua ne i e manatu faatauvaa. O se isi feau lena lea ou te tau avatua. Aua e te manatu faatauvaa i lou valaauina ma lou tagata. E foliga o le talaga o perofeta ia e toalua o Malaki, o Hakai ma Sakaria, o laua ia na atofa e le Atua e o ai le polokalame lea. Ua vaai la pei ua manatu faatauvaa, pe ua le manatu mamafa le tagata i le feau na aumai e le Atua e fai faapena tatou i lenei vaitau ma le mea ua i ai le tatou valaauina. Pe ua tatou le manatu mamafa ma vaai mamao e tusa, haleluia, ma faamanuiaga a le Atua na aumai ai i tatou le lima malosi ma le aao o nuu e tele sa latou taumafai pei o Papelonia, Metai, lea ua ia Peresia ae valaau loa le Atua e o le nuu, e tatala le nuu e o. A pei la lea ua omai le nuu, pei ua nofonofo lea fai mai ai ia Kai, ua outou le mafaufau i outou ala. Ioe, pei o lea tau aumai ai le feau lea i o ai se ua manatu i le mea iti, i le aso o mea iti, a pei ua le o mafaufau, ai ua mafaufau le nuu i o latou fale, fai mai ua outou mafaufau i outou fale tapapa, fale malolosi la sa faiva i fale na fai i Papelonia, me'i atu i Peresia, alu ai i Metai, lea ua siisii atu agai i Peresia i le vaai i le i le tulaga, pei o lea e ave i ai loto o tagata, aua o le tele o tagata e le i omai a alii tama. Tele o tagata o le tafeaga lea lea na o, e le i toe foi mai. O ai a toe foi mai e 70 tausaga? 70 tausaga, matua mautu lava tagata. Ioe, na o le tagata na vaelele o la e taatia i lona loto le fia foi mai ma le toe, a ua mauoa tagata, ua tamaoaiga tagata, ua fai mea latou te manatunatu ai. O le sina faauilavea i lau susuga. Amen. O le isi lea fili malosi. Amen. Mo le agai i luma o le tagata. Amene. O le manatu faatauvaa o le tagata ia te ia lava. Amene. Ma le valaau a le Atua mo ia. Praise God. Pei o le mea lena lea ua tupu. O le toe sau lea sau ai le Atua, sau e toe fafagu le loto o le tagata lea. Aua e pei e foliga ua, ua seesee i tua le mafaufau o Selupapelo, ona o lana vaai i mea ia e tulai mai. E faapea foi se lanoga i le vaitau ma le vaitaimi lenei i le tele o e ua faapena ona valaau ai le Atua ma faaaoga ai le Atua i Lana galuega, ae manatu maualalo ma manatu faatauvaa le tagata ia te ia lava. Pei ua le mafai ona tulai mai luga e faatino le mea na valaau ai ia e le Atua. Ona o le, pei la o le mea lea, pei le tala a le Atua lea na fai ia Serupapele, o oe na e amata, o ou lima na amataina, o ou lima foi e te faaiuina. E se isi faaupuga, e leai se isi e faalagolago ai le polokalame a le Atua, o lea e faalagolago le Atua iā ia ma lona valaauina. E faapena foi la totonu o le Ekalesia. Ua i ai tagata ua agavaa, ua i ai foi tagata ua totofi i tofiga e galulue, but they are not progress. E leai se mea e tau o se progression o tulai mai. O lea lava e tu ai lava faapea. E i ai la le mea e tulai pe afai e le mafai e le tagata ona agai i luma. Ona foi lele, ona tu ai lea pei o le, o tatou, mo mea o vaitafe, e le o ni reservoir. We are river, e flow. E taoto loa tatou pei o le reservoir, o le nofoaga na faulute ai o vai, ae leai se ola o i ai. Ae i ai la le mea e tau o le excess foi lea e tafe ai le vai, ona alu atu lava lea, o le tala a le Tusi Paia, so o se mea e tafe ai le vai, e i ai le ola. E oo so o se mea. O lona uiga, a e nofonofo faapea i se Ekalesia, fai lou tofi, ma i ai le mea ua se o le faifeau e fai, o e te le fai. Ia, e ia oe le e fana e ua leai se se vaai ma lalo ia Hallelujah. Limit. O i ai le tagata E i ai te maopaiga po le moanatia o le sa Ai a tupu mea ae le faataka se faapena. Pei la o lea ua toe faamanino e Tusa la o se faasoa. Tuuina se mea faatalitali foi lea tatou te agai atu lau Afioga Figona. A pei foi la o le vaai a Iese ma lana fanau ia Tavita. Amene. A o le vaai a Iese ma, ma, ma le, ma le toafitu lea na omai, o se tamaitiiti e leai sona, e leai sona agavaa. A, e leai sona agavaa. Ae fesili le tagata o le Atua, O i ai se isi o totoe i lau fanau? O i ai se isi? E manatu mama le toeaina, manatu faatauvaa ona uso, a la e leoleo le mamoe. A o le Atua lea e silasila, e iloa e le Atua pe o le tala a le Atua ia Samuelu, e vaai oe i le tino ae vaai au i le loto. O le potential lea i totonu o le tagata lea, e matautia le silasila a le Atua ma le faaaogaina o le tagata. Ae o lea e loka e lona tama, o lea foi e loka ona uso. Ae na latou vaai na liligi le suauu i le ulu. Aleluia. Ae uma ona liligi le suauu, fai mai lea o Iese, Au lea toe vaai ka mamoe. Ka alu e toe vaai le kalagi ia. E pei o le mea lea i ai, o tagata ia e sili close ia oe, latou te taumafai e limit loa i le tagata i le faaaogaina o oe. Pei e faapena ona tau tau avatu se mataupu, ae aumai la le tala lea, oi e o manatu faatauvaa ia oe. E i se isi o manatu faatauvaa i meaalofa a le Atua o avatu ia te oe. Ia, lau susuga Fui. Tuu atu foi le susuga i le Faivagalii. Ia, E manaia le mea ua oo i ai le tatou faasoa, a. Ae se i faatalofa atu i tatou aiga leaga o lea e faatalofa mai le tatou aiga. Faatalofa atu i le Susuga ia Fiu, Ala, a, Alaiula Ioasa, malo faafetai le pale mai. Tina a Mona Lisa, Mona Lisa Entasi Kuresa, Ana Togia, le faatalofa mai i tatou aiga, faapea foi Luse Ualesi, ia o o Susuga i le Au Tusitusi, Uila Taulolo, ia malo faafetai le Talofa, nofo mai. talofa i lau susuga i le Sosefina Maisau, Toeaina o Amerika. faatalofa atu i lenei afiafi, ia viia le Atua. O lea tatou te i le Tusi Faitau manaia foi e fai mai tago e tuu i luga le Tusi Faitau pito i luga alii o le Tusi Faitau o le Tusi a Sakaria lona mataupu e fa. Ia, o le fuaiupu la e 8 e tau i le fuaiupu e 10 lea na faitauina e le tama nei. Ae pei o lea ua autilotilo ana i le malosiaga o le fuaiupu lena e 10. A, viia le Atua, e ese le manaia lea ua outou faafofoga mai ai i le afiafi lenei. Fai mai, fuaiupu e 10, Auā po o ai ea ua inoino i le aso o Meriti, latou te, o na e faamamafa lena, a, latou te fiafia ina ua latou vaai i le fua faatautau i le lima o Selupapeli. Ia, viia le Alii, viia Tama. Manaia le faasoa, a, ae pei o lea ou te vaai i le mea lea e talanoa mai ai Tama i le afiafi lenei, a, e te le vaai i lou faatauvaa. Ioe, o le faatauvaa lava lea e pei e vaavaai i ai. Ia, e tele lava mea ia e drop mai. O le tagata e manatu faatauvaa lava ia ia te ia, ma le tagata e manatu faatauvaa i le isi uso a kerisiano ma le brought-up-iga e le Atua, a, ma le aumaiga e Tama le lona faaaogaina. Viia le Alii. Ma le isi foi mea lea e tau vaavaai ai, e i ai foi le isi tagata e vaai ia te oe i lau galuega faatino i le, a, i lou galue i le galuega a le Atua, e mafai ona manatu faatauvaa, aua o la e talanoa mai ia i lona tomai ma lona agavaa. O le upu moni lena pe ua toe siitia mai ia Tavita. O se tagata na matuā leiloa, a, matuā leiloa lava i Isaraelu, e oo i le aiga o Iese, o lo o tele le faauuga, o lo o tele le faaaogaina, o lo o ia te ia foi ni meaalofa matautia. A, viia le Atua. Lea e taua ai le saunoaga a Bishop i le afiafi lenei, Aua e te manatu faatauvaa i lou tagata. E le i iloa e Tavita e matautia le level la e nofonofo ai i uta. E le i, e le i iloa, viia le Atua. E masani foi ona ou faia le tala lea i le a foi a, i mea nei o tofiga. O lou nofonofo ma lou le iloa, ae seiloga e filifili oe e te alu i totonu ma e ulufale i totonu ma e nofo ai ma e iloa le tele o le taua o oe na ala ai ona filifilia ma ave oe i totonu. O lo o matuā moomia, everyone needs you. O lo o matuā moomia oe i totonu o le faapotopotoga lea. O lo o matuā moomia oe i totonu o le, o le vaega lea. Viia le Atua. E le i iloa la e Tavita, o ia, ia. Ae ese foi la le manaia o le mea lea na saunoa i ai Bishop. Ah, o lou, o lou ulufale atu loa ma e vaai lou valaauina. E leai la se mea la e toe fefe ai. Alu loa e faaaoga le ability. Alu loa e faaaoga. E le i faapea na lau Tavita e avatu le meaai a le aualii ia toe foi filemu mai tua i pea le latou tau ou te le iloa tau. Na alu atu a Tavita ma lona mautinoa, o ia o le mea iti lea e manatu faatauvaa ai le aualii ae laga ai le manumalo o Isaraelu. Ae laga ai foi le toilalo. A, amen. E faaolioliina uma ai Isaraelu. A, o ai ea e faatauvaa a, o ai ea e inoino i le aso o mea iti. E oo ai lenei valaauga. E oo ai lenei tofiga. Ia leaga e vaai maualalo tele le lalolagi iā tatou, a, i le faatinoga ma le faa, ma le, ma le, o le isi mea manaia lea e fia vaavaai atu ai pei ona saunoa atu i le afiafi lenei, o lea e talanoa mai tama ia Selupapelu, o le mea lea ou te fia vaavaai ai, a na ia amataina ma e o lona lima foi e toe faaiuina. Amene. E i ai le tagata e fiafia e amata, ae le iloa faaiu. A, e, ua, e toatele. Ia, e give up gofie. Maua mai. E, e, e lua mea taua lava i ina, ae a tatou o ai e tolu, o le amataga o le ogatotonu ma le faaiuga. Aua totonu foi e le o se tamai soua lou galue ai i totonu o le ogatotonu. Ioe, ae o le soua lea o lou galue i le ogatotonu, e te iloa ai faaiu manuia lou faiva. Leitio fai mai Paulo ia Timoteo, ia matuā faaiuina lou faiva. A, viia le Atua. Lona uiga, foliga mai, amatamea, sau ai lava ma ia e faaiuina. O ana po na ma talanoa ai ma taitai o le isi faalapotopotoga po o le isi foi ekalesia, a ua oo foi i ai au tomaʻaga i lou faalavelave nei. A le manaia ia o le upu a le toeaina na fai mai. Fai mai, Fuimaono, ia, galue ma ia vaai ia ai le tagata i lana manu na tuli. A, pei o le faaaogaina o le upu lena, ia, ia tuli le manu ma ai le manu. Amata e oe, toe vaai mai foi. E ke alofa i ai upu foi ia, o lona amataga ma lona faaiuga. Ae po o le a foi le manaia o lou amataga, fai mai le gago o le palagi, a, save the best for the last. Lona uiga, o mea magagaia, e pei lava ona masani foi i le aiga faiaoga. Po o le a le manaia o lou usu i le amataga o le tausaga. Ioe, e te augata mai loa le a uma le tausaga ua faaifoifo, e maimau atoa atu lava lau galuega manaia. Ae iloa le manaia o le momoe. Ia, e ala ona tau afe i i, o le amataga. Na amata i le lima o Serupapelu. E le tatau ona tatou faavaivai ai valaauga. E le tatau foi ona faatamala ai, ia, pe alu alu foi faapea, ia, e leai e ese lava tagata e omai e faauma. Amene. E i ai le faasilaaga lea foi ou te fia talanoa atu ai, ona o le upu lea na e faaaoga o le ability. E tusa o le mea lea lea e, o lea ua lack ai le mafaufau o le tagata. Ua a tau mea o le ability, o se mea ua uma ona impart e le Atua i totonu ia te oe. Amen. O se malosi lena po o se mea lena ua tuu e le Alii e mafai ona faaauau ai lau galuega ma lau savaliga. Amen. A o le tele o taimi, ua tatou toe taumafai tatou e fai isi auala, ae galo le meaalofa lea a le Atua ua uma ona faameaalofa ai oe. Praise God. Mo le pei o se vate, o le mea lea ou te tau tuli atu ai, ia ma atu le susuga ia Fiu. Oh. Amen. Ona o lea ou te vaai i le suauu. Oh. Amen. Ina ua liligi le suauu i le ulu o Tavita, i totonu o le fale o Iese, Amene. O lea ua filifili e le Atua le tagata e fai ma tupu e faapena ona nofo i le nofoalii. Ae te iloa le mea na ina tilei? O lona tama ma ona uso. Amene. Ona e manatu faatauvaa le tagata. O le delay e le o faapea ona o le Atua, ona o lea ua siligi le suauu, ua filifili e le Atua le tagata. A o le delay, e sau mai i lona tama ma ona uso. Ia fai ni mea uma na liligi le suauu ae toe tuli vai mamoe. Ae tago le toeaina ave lana fanau ia matutua e o i le taua. Manatu faatauvaa i le aso o Meaiti. La lea tonu lava lea tuli mai. E le i mafaufau le tagata lea o Iese ma vaavaai i le mea lea na tupu i totonu o lona fale i le faaea a le Atua i lona aiga. E le i vaai i ai le toeaina. O la e vaai le toeaina, o Tavita ia o lona atalii, o lona aoga o mamoe. Mamoe. Galo le faauuga. Leai ma se vaai i le suauu. Amen. Ua le vaai foi i upu na talanoa ai le tagata o Samuelu i totonu o lona fale. Amen. Matau mai, e le i auina fua e le Atua. O le filifiliga a le Atua lea na ai na alu Samuelu, e le o Samuelu ma lona loto. O le filifiliga a le Atua. Ae nofo Iese ma degrade, tuu e Iese i lalo. A, o la la le mea na tupu? Na toe sau le Atua e laga le mea lea. E le o malamalama la ia Saulo ma lona nuu, ma ona fitafita ma ona tagata, o le Atua lea na faatupua le taua. Amen. Amen. E le o le au Filisitia. Amen. Leaga e silasila mai le Atua, o le auro o le mea la i o, a o la ua ave e toe vaai mamoe. Toe liliu mai loa le Atua, laga loa e le Atua le loto o Koliata ma le au Filisitia, faapena ona laga le taua ia Isaraelu. Ia, ia oo mai le tama lea i totonu i i. Amene. Aua leaga e le o soona tofiga le leoleo mamoe, ua uma le taimi o le leoleo mamoe. Lele ua tapena e le Atua mo le nofoalii, ae poloka e lona tama ma ona uso. Vaai foi le tala a lona uso lea na fai ina ua taunuu Tavita ma faalogo i le oa. Mai, o oe leaga lou loto. O le tala lea e fai a le uso matua, ae fai le uso laitiiti. Io, na vaai lava maka o le alii la e liligi le suauu ae fai mai, o oe leaga lou loto. Ae po o le taimi faaiu mai o le taimi lava na tiga ai. Io, e faapena a. I le promotion a le Atua ma lana taimi, pei ona ou fai atu, o le ability lea ua aumai e le Atua, ia malamalama lelei le tagata i le malosi ua aumai e le Atua ma le poto ua aumai e le Atua faagaoioi ai mea. Aua e te tiga fua oe i le isi. Aua foi ne i tiga lou loto ona o meaalofa faasoa a le Atua i tagata. Leai. E aumai lava e le Atua ia le mea na ole atu ai le tagata ia te ia, e tusa ma lona manaoga. A. O le mea la la e tuli lau tala faapea alii atu atu lea le susuga Fiu. O le mea ou te vaavaai au agai i ai, a, ina ua taunuu Tavita i totonu o le toga lauuapega, o lea e pese tagata ia i le pese o le toilalo. A le ae mai le tamaloa lea ae oso oso la nofo i totonu o latou faleie. A, e leai lava ma se isi na tu atu. A o le alaga lea e sau le alaga lea, fai mai, aumai ia te au se tasi matetau o le autau a Saulo. A, vaai o le vanu lea e i ai e tu ai Isaraelu ma o le vanu o Tapeneko. E faailoaina, faaigoaina le vanu lea o le vanu o e malolosi. Amene. A se vaai i le mea lea e tupu i i, o se ata lea o se tagata malosi e lalafi solo i totonu o faleie. E le o se ata lea o se tagata malosi. Ae vaai la i le faatauvaa la lea e sau, e sau ma meaai e faapena ona ave a, e asi ai lona uso ma, o lea e sau, ae faalogo le tagata lea i le leo lea e sau mai luga, fai mai, sole, o ai lea tagata e faifai i le itu taua a le Atua Soifua? Vaai le tago o Tavita e mimilo le mea. A, e le o se autau a Saulo. E le ni tagata o Saulo outou. O outou o le autau a le Atua, o outou o tagata o le Atua, ua le iloa le mea lea, leaga ua leai se agaga i luga ia Saulo. Lau Susuga Fiu, atu le avanoa. Manaia le Fiu lea ou te mafaufau lava ma vaavaai i le manaia ma le oa ma le tamaoaiga i le olioliga tatou te vaaia i aso i le uiga o le upu a le Atua o le aso mea iti a tama. Ia. Ia, matou le faapea le taimi lea o lea ou te aumai o lea ou te i a le tusi lea a kai e matamata mai ai aua o lea e sosoo a tusi o le aualii ia lea sa sa aumai e fesoasoani e fai ma ma tama vaai o le o le faamoemoe o Serupapelu a tolu lea na fai le fale. A o lea ou te maua mai ia Akai le tusi a Akai, fetagisi toeaiina, a. Fai mai ua matua fetagisi toeaiina ina ua vaai i le fale lea na fai, tagata sa vaai ia Solomona ma le, ma le malumalu na fai e Solomona, a. Ae vaai atu, matua le paleni a i le vaai le laitiiti o le fale lea e fai e Serupapelu ma le fale lea e lea na fai e Solomona. A lea la fai mai ia Kai fai i le mataupu e lua, o le fuaiupu e 9 o le tusi lea. E, le, le, le tala le faapea mai ai ia Kai. Praise God, hallelujah. I le fuaiupu le 9. Hallelujah. Mataupu e lua. Aua faauta. Oh. E sili le mamalu. Ia, la lakou ua. Ia, Akai mataupu muamua, o mataupu e lua, fuaiupu e 9. Se i faitau mai la. E sili le mamalu o lenei fale ua mulimuli i le na muamua. Ua fetalai mai ai le Alii o Au. Ou te avatu foi le manuia i le mea nei, ua fetalai mai ai le Alii o Au. Pei o lea e alu a, pei o lea e vaai. O lea autilo le laitiiti. Ia, e vaai latou i si tamai mosi a, ae vaai foi le fale na fai e, na fai e Ta, e Solomona, na fai i auro ma mea tetele, o ario, o, o a mea tetele na aumai lea pitonuu ma lea pitonuu a latou o e pei o Arasi mai Lepanona. Haleluia. A lea fai mai le Atua i, iā Selupapelu, Alu e tā mai laau i le mauga e fau ai le fale. E ma, pe vaai latou i le matua ese mamao o le fale lea, pe o le, o le, o se vaaiga. Ae le gata i lea, so ua latou agai i le amataga o le foi mai a le auvaega, ua le foi mai ua aumai se tupu. Ae pei ua uma tupu o le Malo o Isaraelu, a lea ua foi mai o le kovana. A, ua sui, ua sau ua le o se kupu le tagata vaai o ia e pei ua le o mamalu i le latou tilotilo, pei se latou vaai e itiiti le mea lea e ese mai le tupu ese le kovana. A, pei lea ua sau o le kovana o taitai uma ia ua omai i Isaraelu i lea taimi ma le amata mai ia Serupapelu e tau mai i le, i le, i le, Faatoa toe maua mai lava le tupu ia Iesu, a o lea ua vaai, ua vaai e latou, ua le o toe maua mai se tupu i totonu o le nuu. Pei o le vaaiga lea, pei o le fuaiupu e 6 lena i le mataupu e, e, e fa fuaiupu e 6, lea e faapea mai se fuaitau, e le o le fitafita, e le o le malosi. Ia pei ua tau faaletonu ai le mafaufau o Selupapelu e po o lana vaai i tagata mo latou i uiga o tagata ma le faauigaina e tagata ma manatu o tagata e inoino i se mea e le o pei e le paleni ma le latou vaai, pei e le paleni ma le latou faalogo i le mea. Ae a? Lea fai mai, e le o le fitafita e le o le malosi, a o le agaga o le Atua. Ai ona o le agaga o le Atua e le mafai ona tilotilo atu i ai. A le tama, lea e faalogologo ai. Fai mai le perofeta, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Ia pei e le o malamalama tagata lea e mafua ai ona latou o ai se inoino i le aso mea i te vaai atu ai i si gaioia a se tama o Serupapelu po o se taitai ia Serupapelu. Aleluia, e vaai atu e le tutusa ai ma le ma le latou vaai ma le latou tilotilo. Pei e vaavaai maualalo, tusa o le vaai maualalo o le tagata. Ae le gata i lea, ia ua faaletonu ai lava ma le, ma le mafaufau o Serupapelu latou ia, a, ia lea ua tau oso loa Serupapelu, tau pa i le, i le maso le, tau pa i le maso. Aua pei e i ai si faitau lea tama po o sao lea, o i na avatu ai le faitau foi a le faapea e le feaveaia mea a Iutaia ma Samaria, a, Ina ua omai le nuu ua fia omai Samaria e fia fia tuu mai lo latou tauau i le fale, ae fai mai le nuu lea o vaega ia leai le le leai se tou mea e e leai se tou mea tou te e leai se tou taimi leai se tou tofi na ese a outou ese e le feaveaia tatou mea a fai faalelei. Ia pei o le tulaga lea lea e tilotilo i ai i le o ai se manatu a i le aso ia e faatauvaa i le aso o mea iti a pei a vaai atu le tagata foi a nei i le i le faifeau e sau e le tusa ma le latou faifeau sa i ai muamua a Faatusatusa. E faatusatusa compare e le tagata ia le ia le ia le faifeau toeaina sa i ai a o lea ua sau nei tamai tamaitiiti a a o lea e sau ma faamanuiaga a le Atua o lea e i ai le ia le agalelei faasoa o le Atua. Lea la e tilotilo ai faapena ia ia i le i le i le tulaga o o Serupapelu ma le ma le faiga o le o le o le fale o le Atua. E i ai se mea, e fiu e i ai se mea e mafai ona tatou tilotilo ai i le vaitau, aemaise le vaitaimi lenei, ona o le saoasaoa lea e i ai le mea tau o le technology i le taimi lenei. O le saoasaoa foi lena o mafaufau o tamaiti. Ia. Ae i ai lava le mea tele la le i ai. E maualuga le knowledge ae leai se wisdom. Ua o le atamai lava ia, o le poto lava ia o se mea e fafau i totonu o faleaoga. Ia. O le poto lea, education o le mea e fafau i totonu o faleaoga. A o le wisdom la, o le meaalofa lea a le Atua na te faameaalofaina ai le tagata. Amen. E mafai ai ona e iloa tuufaavasega mea. Amen. Fuafua le mea lea. O le tomai la lena, lea na faameaalofa ai e le Atua Solomona. Amen. Lea foi na faameaalofa ai e le Atua le Aposetolo o Paulo. Tusa o le mea, o le tamaoaiga lea. E pei ona avatu, o le tele o tagata e vaai maualalo lava latou iā latou. A ua uma ona, a ua uma ona tuuina mai e le Atua mea ia e faaaupegaina ai i latou e le gata i le galuega o lo o feagai ma latou i totonu o le Malo, totonu o aiga, totonu o nuu ma afioaga, aemaise lava totonu o le Ekalesia. O gifting ia a le Atua na aumai i le tagata, e aumai foi la e le Atua i le tagata ma le poto po o le atamai e mafai e le tagata ona faavasega mea ia. A o le mea lea ua i ai, ua saoasaoa tele le poto lea aoao i totonu o faleaoga, a ua leai se wisdom e aumai e fai ai ona taofiofi mamau mai le tamaitiiti i le mea e tatau ona savali ai ma faaaogaina ai o ia e le Atua. O le, o lau tala lea e tau avatu pei la o se mea foi lele, pei o le teine titi lea na ave i le tafeaga a Suria, lea na fai ma auauna a le toalua a Naamanu. O le, na alu e le pe le molimau. O lona, o lana molimau lea na ave ai faamatalaga i totonu. Lea na faalogologo ai lea o le tupu o Suria, ia ae sese foi le auala na uia. Ia, ia. A o le mea lea e fai atu, o lea e tau tuli lava le mea lea. O ai manatu mama i aso mea iti. E le i, e le i tuumaamaina e le teine titi lea lana molimau. A, fai mai, ana i nei le perofeta o i Samaria, e malolo le alii lea i lona lepela. A, o ai e faiga o le molimau? Po o fea lava e alu ai le tamaitiiti, totonu o faleaoga, totonu o fale faigaluega, ia malamalama le tagata o lo o ia te ia le upu a le Atua. E molimau i ana uo, e molimau, e fesuiaiga ai olaga o tagata. E le i pe le molimau a le tamaitiiti lea i totonu o le mea o lo o nofo pologa ai, ae ana ia vaai alofa i lona matai, fai loa le tala. Ana i nei la le perofeta, se malolo lou le pela. A, e avatu, alu atu Naamanu tau i le tupu, o le tupu i le tupu, ia matuai pe lava le fatu o le tupu o Isaraelu ia. A, fai mai, o au o se Atua ou te faaola ma faseoti. A o le mea matautia, e lagona e Elisaia le mamao o Totana, ae lagona e Elisaia le saega o le ofu o lau tama lea. A, o le tagata matuai palaai i le iloa po o fea fememeai aua e leai se Atua i le olaga. Le alu le loto. Ioe, e le alu se loto. A o le mea la na avatu, o le molimau na ave e le teine titi, la lea ua avatu le tusi, fai atu loa Elisaia, aumai i inei. Tau i inei sana iloa, lo i ai le Atua i inei. Fai e sau i inei. A. Foi lele le uiga o lau tala, aua ne i mate le meaalofa. Aua foi ne i e manatu faatauvaa. Vai se atamai upu laitiiti na fai nei teineitiiti. A o le aave la o le tala ma le faamanuiaga, se vaai le tamaloa na avatu. A na leai le molimau lea, e fealuai ma le lepela e oti ai. A o le molimau lea na avatu, na suia atoa ai, lea ua sau ma le faamanuiaga. Ia, lau susuga Kuso. Praise God. Viia le Alii. Manaia le faasoa, a, manaia le alu a le faasoa. Lea ua faasoa mai ia Fiu i le fale, le eseesega o fale na fai e, a, na fai e Solomona ma le maota, ia, po o le malumalu lea na, le talanoa mai i Sakaria na fai e Serupapelu, viia le Atua. Amen. A o lea foi ua talanoa mai le tama, i lou talitonuina ma lou le talitonuina o le meaalofa o lo o i totonu ia te oe. Amene. Viia le Alii. E ese le manaia o le, o le, o le faitau atu ma vaavaai. E, e, o lea foi e aumai ia te au ia le afeafe aupito aluga i le Agaga Paia. Ioe. Aua o le autilo foi ngā tagata uma i le aualii ia i luga i i. A, matua ka mai iki a le aualii ia ina ua ave Iesu i le lagi. Ua afio Iesu i le lagi. Leai lava ma se eseesega ma vaage foi a pei o mea a le siama foi nga le uoki pusili. A, ua leai se taitai. Ua matuaʻi fefefe e le i i ai se malosi atoatoa ia i latou e latou te faafesagaʻi ai ma le, ioe, ma le, ma le matautia lea e agai mai fafo. Amene. Ae viia le Atua. A, o le, o le taua, o le faaaogaina o le alii lea o Peteru i le taimi na tulai mai ai foi le, na maliligi ifo le Agaga Paia e tasi. Lea foi ua saunoa ia, ia le tama, ese le manaia. O le mea lea e tupu nei, ia manaia tele. Faatoa mavae atu le matou camp lea au talavou. Toe taumafai e lalaga i talavou. Ioe, o lo o i ai le afi. A, o lo o i ai le afi o lo o latou carrying. Ua manatu ifo lava le fanau ia, ua manatu ifo foi tamaiti o latou e laiti. Ae manaomia lou laitiiti i le tino, ae te matua faaleagaga. Amen. E faapena Selupapeli. E faapena le tala a Sakaria lea e momoli mai, aua o le vaaiga lea a tagata lea e vaai ai, viia le Alii. Ae fai mai, e, o le matou camp lena, na taumafai e laga ai loto o le fanau. Laga o latou loto ma faailoa ia i latou. Sa i ai se mea na, na i ai le malaga ou alu ai i Fiti, na ou lagaga ai le upu lea, a, e le o, e le o tatou ni leaders for tomorrow. Yes, we are leaders for tomorrow. Ae a ia oe le faauuga a le Agaga, You are leaders of today. E te lead atu lava nei, e te faataitai lava na e taitai atu nei. O le a le uiga o lau tala e te faataitai atu? E faataitai uma lava talavou i lou olaga. Amen. Ioe. E faataitai uma lava talavou i lau mea e fai, e sau i le aso, e sau i le falesa, autilo i ai e faatauvaa oe i le vaai a le tagata. Salusalo lava lau lapisi. Ioe, e faataitai uma atu ai lava tamaiti. O lou olaga vivii, o lou olaga tapuai, e te lead ina talavou. Amen. E, e lead mai e le isi talavou le worship, ae lead atu e le isi talavou le faiga o le media, e lead atu e le isi talavou le faiga. Ioe, e faatauvaa la i le vaai a tagata tou galuega, a, ma, ma mea ia e fai, viia le Atua. Ia ae sili lava la, le manaomia o le upu a le Atua i o tatou olaga. Fai ana fai atu lau tala ona o lea e te talanoa i le mea lea. E i ai le tagata na na lotu i le Calvary Chapel le toeaina lea o Chuck Smith. Amen. Chuck Smith e i ai le tifaga foi lea na sau i inei i tau Revolution Jesus lea na sau. O le amataga lena o le movement a le au hippie lea na faaolaina uma. Amata mai lea, mai lea i Calvary Chapel. E i ai la le tagata O lana galuega, e le, e le, lea ua matua nei, a o lana galuega sa fai, e vaaia atoa le kapaka o le a? O le, o le falelotu. O, o, e, e i ai la lona nofoa faapitoa i luma, a, e nofo ai le alii i luma. A o lana galuega e fealuai ua le kapaka, ia, lea e te talanoa agai i le 5,000 tagata ia i totonu o i. E fealuai la le igoa e vaai lapisi. A pick up uma lapisi i le kapaka. Ae le i ulufale le tagata lea i totonu o le lotu, e alu e vaai uma. Foi mai loa, alu vaai faletaele. Alu i totonu, vaai faletaele uma. Ia uma loa faatoa alu atu loa nofo i lalo. A i ai se mea e tupu mai se isi, se lotu foi lea a le, a le Calvary Chapel, e i ai se mea e tupu e manaomia le fesoasoani, e le sign ina e le tagata lea o Jack Smith se faifeau, ae sign lana tama lea. E alu le tagata lea e sign out lelei lea. Alu loa, e alu, a uma mai, a uma foi lava ona alu, take care le issue o lena lotu sau, toe nofo ai i lona nofoa lea. 15 tausaga e le avea, e le alu e faifeau. 15 tausaga o nofo ai. Ina, a lana galuega lea, vaai car park, vaai faletaele, ia, ia a oo manaomia, ia alu. Ae te iloa, le taimi na amata ai le lotu i luga o Riverside, kofi loa e Jack Smith o le vaai le lotu lena. Se lotu tele lena i Amerika foi i le taimi lenei. Ae leai se tagata na faatumuina le stadium a le Raiders, a o taimi ai le Raiders i LA, o le tagata lea. O lea e te vaai agai i le 175,000 tagata e mafai ona nonofo i totonu o le stadium lea. Pau lava lea o le faifeau na faatumua. Mo le, o le vaai maualalo o tagata, a pei lea na e saunoa, a, o le, o le auaunaga ma lona malamalama i lona valaauina e le faatauvaa. E amata mai lava i mea laiti ia. Sau ai lalo o mea ia. A, tapena, tapena le faletaele, vaai le kapaka. Ae i ai le mea tele lava lea ou te tilotilo i ai, mea e tau o le loyalty. O le iloa e le tagata ona ola malamalama i lona lava tagata a serve i lalo o le tagata ua valaau i le Atua e alu e auauna i lalo. Loyalty. A. Tele ia o tagata e valaau ae le iloa loyal. E le iloa ola faamaoni. E le iloa serve i lalo o lana faifeau. Ae ese le manaia mo le tagata ae iloa malamalama o lana service e le mo le tagata lea, e mo le Atua. Amene. O le na aumaia ia te ia le meaalofa ma le na faaaupegaina o ia le poto o le Atua. E le o le faifeau, a o lona usita'i le tagata o le Atua, e faapena ona increase ai i le Atua lana meaalofa i totonu ia ia. E pei ona ou fai atu, o le galuega a le tagata, e te iloa, silafia alii Fiu e le i alu lenei tagata i se aoga faafaifeau. Ia, ia, ia. E le i alu lava se, a, a o fea na nofo ai? Nofo ai i luma i i, fealuai, alu faapena. A oo la i ai se issue mai loko a Calvary Chapel, Senator Jack Smith lana tama lea e alu. Ua fully trusted e le faifeau le tagata lea. A, alu atu loa lea e fai le lotu, oka se lotu a tele, la i luga nei i Riverside. Ona o le a? Tagata e iloa loyal i lona valaauina ma iloa faamaoni le mea na tuu ai ia e le Atua. Ia, o lau tau fesoasoani lena, tau fesoasoani atu ai e tusa ma lau saunoaga lea e te saunoa ai foi i le. So o le mea foi lele, what goes around comes around. O le mea a, pei o le uiga o le tala, o le faa, o le le manatu faatauvaa i mea iti. A, le aso o mea iti. O le si mea ikiiki aga galue ai. Amen. Ma faamanuia ai le Atua ia te ia. E ala atu foi la i le mea ua tofi ai ia e le Atua. Ia, o le mea na, o le fua na e fua atu, o le fua foi na e tapena oe selesele. Viia le Atua. Taua foi mo le au faaaogaina i totonu o le galuega a le Atua. Amen. Praise the Lord. Manuia foi le, le, Te atu lau tala le fiu e, e, te iloa foi e, e relate ma le fiu lau tala lea e fai atu. Ina ua faamanuia foi le Atua i aoaoga ma mea pei ona i ai. Sau ma le mafaufau faapea la le tele. Faapea la, aumai nei se lotu tele ta te alu e faifeau ai. Ae te iloa, sau lava le Atua ave i lalo na o le tasi lava le fine ma tamai toatolu. Amene. O le Ekalesia. O le, o le, o le aumaiga e le Atua o le loto o le tagata. Amene. Ma vaavaai atu le Atua e te le faalagolago i lou poto, e te le faalagolago i lou atamai, ia e malamalama o au na ou valaauina oe. Amene. Amene. Ua isi ia taimi ua galo ia tatou, pei o le mea lea na aumai o le upu lea o le ability, galo ia tatou, o mea alofa nei, o mea a le Atua. E le o se mea a se tagata. Ae ua oo la pe ua tau fefeke ai foi le luga o le loto faapea, ia o ta ita a, ia pe o le i'a lena lea e feluai i le sami e ui le isu a ma le gugu. Ia e le o ta, ioe, tau o tatou a. Ae po te iloa foi e identify ai fiu lau tala lea, aua e le i amata foi ia filemu lenei galuega. Na amata foi ia i luga o tiga ma faigata. Ae amata mai i mea e vaai tagata, ia nei faatau faasi nei tamai tamapalau na o le tata faapea ma lenei pa, a, ia, ae na fai ai lava le galuega a le Atua. Ia se i toe tu la ma e toe tagai agai i tua, le mea na faasavalia mai oe e le Atua. O a la ituaiga mea na tulai mai, na faatauvaa i le Atua lou valaauina. O le mea taua i le Atua lou faamaoni. A, taoga lea o le Atua e faifaimalie ma raise oe i luga. A o le mea lea e manao le Atua, le mea lea, upu lava lea o le loyalty. A, ia, lau Susuga Fiu, ou te iloa lea e identify mai oe i lau tala lea e avatu. Ae faaauau ia foi oe le ta. Lea ua ou agai atu i le taimi foi o ia, o le tamaloa o Iosefa, o Iakopo, i le toatele o tama matutua, a, ae, ae sui lava e le tamaloa le ofu o le tamaitiiti lea. O Iosefa. O Iosefa, a. Ioe, o ai e aso mea iti, a. O ai manatu faatauvaa i le aso mea iti, a o tala lea ua, o le tautala itiiti o le tamaitiiti lea. E oo i mea e sau tamaiti e vaai ai le tamaitiiti i le faatoaga, i mamoe ma mea uma, e sau lava tau loa i lona tama, le taitai fefe. Ioe, o le tagata laitiiti o se tagata e talafeagai foi i le polokalame, e le taitai, e leai se popole, e leai se mea e sau lava ia fai lana galuega i le mea lea. Ia ua oo nei ina faatulai mai le ita tele ona o le vaavaai maualalo o le aualii ia pei ua fai ia ma taitai o le aiga, ua fai ia ma matua o le aiga. O le mea lea tatou vaai le faamaoni, a faamaoni o lona olaga i mea uma sa i ai le Atua, o le tala Tusi Paia sa i ai le Atua ia Iosefa. Sa i ai le Atua i mea iti, lea tatou te iloa o a mea iti, o mea ia e manatu faatauvaa i ai le lalolagi ma le tino i le faaaogaina o i tatou. Ae a? Ae faaoa e le Atua ma faatamaoaiga e le Atua ia le soifua ma o tatou ola pe a tatou vaai ai i le olaga sa ola mai ai foi ia tama lea o Iosefa. O a mea uma na oo atu ai ma le loloto sa i ai le Atua. O se feau le manaia foi e tuu atu mo tupulaga talavou. Haleluia, e fiafia ai ma e olioli, a joyful hour, o se itu aso ma se itu lā, o se itu, o se itu taimi e te fiafia ma e olioli ai. Po o le a le laitiiti o lou olaga, o le a le pumomoo, haleluia, o le mea na e te i ai, afai o oe o le tagata O lo o i ai faamanuiaga a le Atua i lau faalogo i nai ou matua, o a mea uma e te usitai i lou faiaoga e faasolosolo ma tulou ae faapea i le mea e te i ai. E ita tagata ia te oe, ae a? E ita tagata ia, ia te oe. Haleluia. Ae a? A o le silafaga a le Atua, o oe tonu lava. Haleluia. Ia ma e ese le olioli, o ai se inoino i le aso o mea iti. Pei o le tilotilo le vaai a le tagata ma le vaavaai a, haleluia, o talavou lenei vaitau pei a vaai atu i se mea e, e le talafeagai ma la a, pei a vaai atu ai, ona pei lea e faatusatusa i lo latou, ia, faatusatusa i ai latou. Ia, ma le olaga lea ua i ai, ma le latou nanu lea ua i ai, ma lo latou popoto lea ua i ai, ae le i taitai e pei foi lele latou te tilotilo i ai i latou vaavaai lea e le o, pei e le o sao le mea i ai. A o le manaia o le fuaiupu le 9 lea e faapea mai, o le iloa lelei, o lima o Selupapelu na faavaeina ai le fale. Toe faaiu. Praise God. O lima foi o Selupapelu e faauma ai. E te iloa ai foi ua auina mai aʻu ia te outou e Ieova o au. Praise God. Lea e faapea mai ai le tala, tou te iloa ai, o le upu lea a Sakaria, tou te iloa ai, o le feau na aumai le Atua, o le tama lea na te faia le fale, e faauma le tama lea, o mea uma e faavae, o a polokalame uma, e alu atu ai lava le tulaga ua i ai ia Iutaia ma Isaraelu i lea taimi o le latou toe foi mai puapuaga, foi mai i taimi o fita ma faigata. Ae a? A lea ua tuuina mai e le Atua, haleluia, i le kovana o le nuu o le tama o Selupapelu le atalii o Salatielu, na te, haleluia, e tu mo le nuu o le Atua, ia e tu mo, mo feau uma ua auina mai e le au perofeta ina ia faataunuuina ai polokalame uma. Viia le Atua. Viia le Alii. Praise God. Atonu o lo o i ai se isi o lo o maimoa mai i lenei afiafi. Amene. Pei o le pe fefinauai ona manatu ma lona loto. Amene. Ona e faapea e leai e le o so'u valaauina lena. E le o sa'u mea foi lena. A. O le pei ona ou fai atu, o le potential o le mea o le oanatia. O lea e talanoa mai Paulo i le Ekalesia i Korinito, a, o le oa lea ma le tamaoaiga o lo o i totonu ia te oe. Amene. O le, o lau uiga o lau faamatalaga lea e tau tulituli atu i le po lenei, ona o lea ta te vaai i le tupulaga lea e fai mai ma agai mai. A. Amene. Amene. E i ai taimi a e faia se mea amiotonu, e inosia oe e tagata. E i ai foi taimi e te vaai atu ua distant au uo ma tagata sa masani ona outou feoai, pe a vaai mai e vaai mai ia oe, e le e le o draw atu lou interest agai i mea lea e mananao ai latou. O le lalolagi lava ia e faauo i tagata o le lalolagi, ma le ituaiga mea lea e tupu i le taimi lenei i le olaga ma le soifuaga lea e i ai. Ae a alu atu la oe e taumafai e sui atu se isi talanoa ma avatu se isi mea i totonu, e inosia oe e tagata. Ma e faapea, ia, taumafai loa e cut off oe mai le latou foi mafutaga ma le association mea uma. Leaga e i ai le mea lea e te tu ai, e te le o tu mo oe o lea e te tu i le amiotonu. O lea foi e te represent ina le amiotonu a lou Atua i so o se mea e te alu ai. E atagia foi la ia oe. Ae ona ou lea fai mai, ese le matuai fia paia lava, ma a ma le a, tele o mea na lea e toe foi ai le mafaufau o le isi tagata, toe oo ai lava lona olaga toe foi e fai le olaga tuai. Because of the atmosphere ma le, ma le environment ma le surrounding lea e te i ai, e ua e ma faapena ona draw ese ai le affection o le tagata mai lona Atua ae involve ai le tagata i totonu o mea ia, ona lea fai mai, e ese lava oe ia. A, o le ituaiga mea la lea, pei lava o le mea lea na fai atu le Atua ia Samisoni, a, ina tau i ona matua e faa-Naseri le tama lea, sa ne i oo le tafe i le ulu, na sa ne i inu le mea lea, sa ne i ai mea ia, ae vaioleti uma e Samisoni na mea. Ae a? Leaga o lea ua fia oo i o, fia oo i o i le mea lea e i ai le teine Filisitia lea e alu i ai le mafaufau ma le loto, a. A o i ia lea na sasali ai mata. A, e le faauo oe ma le lalolagi. E manaomia e le lalolagi le faamanuiaga lena i lou loto e faasoa atu ia latou, ae le manaomia e tatou mea lea mai le lalolagi e sui ai le tatou, le tatou foi tulaga o tatou o tagata e tauave le mea lea. A, pei se mea faapena lea o lo o lack ai le tele o tupulaga. Because actually, you know, a oo ina kākā mai le musika faale-taimi lea, ia atu tuu ia phone a tama i latou taliga ma lu, ia ma luelue faapenei ulu ma savavali. Faapea aka ita ni pese lotu mea la i ai. Ae ese lava le AI lea e i ai faaaoga e tama ia e luelue ai o latou ulu. A, ia, a tago foi la e alu alu lava le taavale mai, se ki ifo le musika gale, ki ifo le mea gale, a. Ia ona sui lea o le tune o le pese o le station agai i le mea lea ua fiafia ai latou e faaaoga. O le ituaiga mea lena lea e tatou te tilotilo ona o le o le environment lea e i ai le siosiomaga, ua tele le influence o le tele o tupulaga talavou, ma ua le iloa ai le tele o tupulaga. Ae galo ia latou le tala lea a le Tusi Paia, o ai o manatu faatauvaa ia oe. Atonu pei ona ou fai atu, atonu o lo o faafofoga mai nisi, faalogologo mai nisi tupulaga i le po lenei. Ae aua ne i galo ia oe, lea you are unique. O oe lava you are you, na faia e le Atua oe faapena. E ese la foi ia oe ia, e le tutusa oe ma isi tagata. Ae aua le taumafai fua e kopi fua olaga o isi tagata, a ia kopi mai e le tagata lena lou olaga. O le mea lea, o le mea lea na ou vaai ai, o le le sailiga e foi lele Tavita o ia a o i ai i le vaavaaiga o mamoe, he set himself apart mai le rest of all o tagata nei, mai le environment ma le surrounding la e i ai le tagata nei. Ae tago le tamaloa vavae mai ia e nofonofo ma tātā lana laau ma talatalanoa i ana mamoe. Ia ma avatu le viiga i le Atua, fai mai le Atua, ah, sole, koe ia o fiafia le tama lea. Ah, ia o lana audience lava na o le Atua, ia ma mamoe lele e faapena ona talanoa mai ia ia i le po. A o le mea ou te faafetai ai i le tagata, o lona laitiiti. Hallelujah. Ae pei na uiga fafau mai lona olaga i lana relationship ma lona Atua. Amen. A o le tagata foi, a o sese, e iloa faamaulalo. Amen. A oo foi na iloa e Tavita se mea e manao ina ia saili i le Atua, e matuai sau lava le tamaloa i lona auala e sau ai. A, ia fai se tagata e fai mai le Atua e tutusa lou loto ma lona loto, ae fai mai le tagata, ua ou saili atu i le nuu na mati ua le iloa ua leai ni vai. A, ua galala lou agaga ia te oe, ua fia inu ia oe. Sole ae fai mai le Atua ua ou maua le tagata e tutusa lona loto ma au. A lea e maua lava, a lea lava e galala tagata e le malie. A, vaai la i ai le matautia ma mea o tupulaga ae faapena. Amen. O ai se isi na te mafai ona aveese oe mai le mea lea? Na o oe lava. Ae a e vaai i le faamanuiaga a le Atua mo oe la e mulimuli mai, pe a oo ina e nofo ma e malamalama i lou valaauina, aua e te manatu faatauvaa i lou tagata. Aua foi ne i vaai tagata maualalo ia oe, ona tuu ai lea ma lou tagata i ina i le vaai maualalo o isi tagata ia oe. You are very unique and you are the only person ua valaau e le Atua ma faapena ona tuu e le Atua e fai oe ma faamanuiaga i isi tagata. Ia, lau Susuga foi. Ia le Alii. Amen. Ia tama lenei afiafi. Ese le manaia o le a a koe faatalofa atu a se vaega lea leaga le mafuta mai. Talofa lau susuga i le autusiusi Ioasa. Malo faatasi mai lenei afiafi. Grace Mati, Ioliana Sua, Faletua ia le Alii, ia faapea foi Selepa Faaoloaga. Ia faatalofa atu ia o le tatou Ekalesia le Mount of Transfiguration. Viia le Alii. Josefina Vaisau, Sina K. Singh, faatalofa atu. Tuasivi Toleafoa, viia le Alii. Faleata Tuifaasina Rupena, malo faafetai faatasi mai i lenei afiafi. Tuafine ia Tasha, ia faatalofa atu. Amen. E masani o le mea lea e masani ona talanoa ia Fiu i le mea lea o le o le o mea a le tagata e amata mai pe fiafia e oso i le mea la e tumu. A. A na maua loa pe faatau loa ma le faleoloa, a, alu loa ma le atoa. Ia e uma ae ae toe kilo atu ua tutu mai fata, a, faapena. Ia e seasea faapena ai se mea a le Atua e faapena. Amen. Ia pei la ua faasoa mai ua toe foi le tala ia Tavita. E le i iloa talavou lou talanoa atu le tama i le afiafi nei e Bishop. Oe na e te manatu i le siosiomaga lea e te i ai. A, e te le saili ana i le siosiomaga lea, le tino. O le tagata o le agaga. E le alu i ai tatou, o tatou e a foi a, e omai i ai le siosiomaga lea o le tino latou te taofi e, ioe, e latou te maf, e latou te lagona ai le malosi. O le uiga o le tala, o lou fesili i le tino, e faavaivaia ai oe. Amen. E eseese ia o mea. O lou, o lou olaina o le upu a le Atua, ma lou faamasani i le mana lilo o le Agaga Paia fesoasoani, e tutoatasi lava lau faaiuga. E fai toatasi lava lau faaiuga o uiga o le tala. Leaga e te lagona iga o le mea na aumai le Atua le mea lea e te tu ai. Amen. E le i, ma le isi mea lea e faailoa atu pe a faapea o lena e te manatu faatauvaa ia te oe. O le tele ia o mea alofaga ia te oe, la e te manatu e le o i ai. E alu le alii lea o Tavita, e alu e ave le. Pau lava le mea lea e mafaufau ai Tavita o ia o le tamaitiiti, o le tama leoleo manu, a lona tama ma lona aiga. Lua, o ia o le tagata serve o lea le ave le meaai. Amen. Faatoa iloa ai oe tagata, oka ni mea e qualify ai le toeaina. A, e le gata o ia o le toa malosi, o ia o le taitai au, e mafai ona ia taitai ia le au lea, aua o le au lea o lea ua fo i lalo le au. Amene. O toe foi i tua lau tala i le mea lea o lou faalogo i le siosiomaga, e te faiaina ai. Ia lea e saunoa atu ai Bishop. A valaau mai lava Saulo, auauna a Saulo outou, sau se isi ma te sau. E te faalogo atu lava i le tala o le auauna a Saulo e solovia ifo lava. Ae ana valaau mai Koliata, o auauna a le Atua outou, e te toa la aua e te iloa e leai lava se isi e sili atu. E lalo ifo lava le Koliata lea i le Atua. Amene. Lea ua toe oo mai a Tavita. E oo atu i o faatoa iloa ai, ola ni mea pe tele qualification o le alii lea. E mafai ona avea ma toa, a, E mafai ona avea Tavita ua loa e tagata ua ita fefe o Tavita e taitaia le au lea i lau vaai atu. Amene. Faatoa ae a vaai atu ai au ia o Tavita e a worship leader, leaga o Tavita na ona vivii ai fafine. A, o le taitaiga a Tavita na mafua ai na vivii fafine. E le se mea na amata mai, na amata mai uka mea leoleo i Ia na, ae le i faatoa maua, o mea uma nei na sau mai ia i le mea na saili atu ai. O le olaga foi, amene, viia, o le olaga saili le olaga o le tagata manumalo, e fananau mai i le Atua, e manumalo o latou olaga. E oo foi i le malolo o le ma'i o Saulo tatou see mai, e oo foi i le malolo o le ma'i o Saulo, sole, o le, o le faamalolo ma'i o le tagata. Amene. O le taitai viiga e mafai foi ona ia tā instruments. Oka ni meaalofa a le Atua na ia te oe, e te le o iloaina. Amene. Activate nei le upu a le Atua ua matou talanoa atu ai i lenei afiafi. A, aua ne i faatauvaa ia te oe le aso mea iti. Aua ne i faatauvaa ia te oe oe le tagata. O oe ma lou valaauina, oe ma lou tagata faapea e leai sou valaauina. Aua e te nofonofo. Aua e te nofo ai se ese lou, ese lou momoo, ese lou naunau ia i latou e i ai meaalofa. So o se ituaiga meaalofa ta te vaai ai. Ae le fiafia e alu e, amene, e ave i le galuega a le Atua ma ofo atu, viia le Alii, e galue ai. Lea ua faasoa atu i lenei afiafi. Amene, lea foi ua valaau atu le Tama, o ai foi e le o mautonu, a, o ai e le o nofo lelei lona, lona loto i lenei afiafi ma lenei ituaso. Ua faapea ona e fai lau filifiliga pe te alu i le falesa i lenei Aso Sa. Amene. O le tai faanae o faigata ma fita lea ua ae mai nei, e tasi lava. Amene. E tasi lava, viia le Alii, le ala tatou te mafai ai mea uma. Saili ia Ieova, tatou vaai i le Alii, foi i le Alii i Lana upu, tatou mafuta ai. Viia le Atua. O le isi mea manaia, a, e te le tau sailia se faleaoga i le Aoga Tusi Paia, a Bishop? Ae toaga pei la ona saunoa Bishop i le i toeaina lea, le teua le a vaaia le tapa atu ma Sorry. E te le tau, e te le tau, e te aoga ai lau faifeau. Ioe. O lou toaga e te faalogo i le aufaigaluega, ia mai e totofi ma valaauina e le Atua. Ua lava lea. Ke taofi mai, e le faapea foi o mea uma e te alu e taofi mai le Aso Sa. Amene. Talavou, ua atu le upu e iloa ua sink i lou loto faamanuia tama, ua lava lea fuaiupu, ua lava lea laina o le saunoaga a le faifeau e manuia ai lou loto. Alu fiafia. Faamau i lalo, alu fiafia. Mai Tavita, ua ou teu lou loto lau Afioga, ne i ou agasala ia te oe. Viia le Alii, manaia le faasoa a Bishop i mea ia o le faiga o faaiuga. Amene. E, ou te le iloaina foi e au ia i le valaauga a le Atua ma nei mea ou te, ou te galue ai au. Pau lava lau tala na fai atu, o la na fai mai e tama e tatau ona tau, o mea lava ou te iloa e au mai le Alii ou te tautala ai. Ou fai atu le amataga ina ua fai le fonotaga na filifili ai au e avea ma President o le Sosaiete. Fai atu, e moomia e tatou e maua se tatou fale. Palo ia mea e le o ni mea e vave ona moomia se tatou fanua, moomia se tatou fale. E ua leva ona faatamoe mai e le i, palo le, o le naunautaiga lena o le laulau fou lea ua faatulai mai. Ia, vaavaai i le Alii, o lau upu lava lea e fai pe a fai tala. Vaavaai i le Alii. Sorry. Ia e viia ai le Atua. E o le uiga o le faamatalaga. O la la e manatu faatauvaa le isi au upu la e fai. Ae afai o la e te talanoa mai ia oe ia i le agaga o le Atua, ia e te le iloaina e a, amene, e faamanuia le Atua. Ia e oo ae foi i lenei taimi, ia viia le Alii, o lea e le i uma le term. Ae ua lagonaina e au, ua mafai ona laga ai ni loto na faapena ona manatu faatauvaa i le aso o mea iti. Ua mafai ona lagaina ai ni loto sa manatu i le tautala a le tagata e laitiiti, e vaivai ma faatauvaa i le vaai a le tagata. Se o le Papelu, amata i lou lima, e uma ai lou lima. Amene. Aua ne i e mafaufau e amata i lou lima ae faauma e se isi. O i ina tatou te iloa ai, o lo o i ai le Atua i le amataga o le valaauga ma le valaauina, e oo lava ina faauma le malumalu o le Alii. Ia viia le Atua. Praise the Lord. O le faafetai i le fiu se a tuu atu pe se faasoa atu le mea lea na. Ia faasoa O le o se o se o se lape tele lea. O se savaliga foi a le tagata finau mo le Alii. Amene. Ona e te manatu faapea e le o oe se tagata aoaoina. Amene. E i ai lou manatu faapena. Ona e taumafai lea e faaaoga le scripture foi lea e talanoa ai Paulo. E faaaoga e le Atua mea valea e faamaina mea popoto. A. O lau excuse lena lea ua fai nei. Ua lape i ina ma lau savaliga. A ia e manatua mai, o lau tala la faapea atu i le po nei. Amene. A liliu le Atua e faaaoga le tagata poto, ona a lea? Ona a lea. E faamata ia, o le a sau tala? O Paulo e le o se tagata e le i aoaoina, o le tagata atamai. O le atamai o atamai. O le tagata o le Farisai o Farisaia, o le Epelu o Sa Epelu. Fai mai le tamaloa, e sau foi mai le aiga e le mamaina tamaiti nei. Na aoaoina ina Kamalielu. O le mea, o le mea na alu Paulo, na alu Paulo e fai lava si atamamai o lau au filosofia la i o i Eleni. Tamaloa Socrates ma le tamaloa Aristotle, o ia, o kama, o kama sasao ia a le vaega lea i totonu o Atenai. Mai Paulo, ae, i kou mamaina foi tamaiti i uka ia le mea lea. Amene. Talatala loa le tamaloa ona agavaa. A lau tala, e moi ia lana tusi faapea mai e faaaoga i le Atua mea valea, a o lau fesili tele lea. Afai la e nofo oe ma limit oe, ona le oo lea o i luga i le mea manao le Atua e te oo i ai. Amene. Aua o le mea moi lava, a liliu mai le Atua e faaaoga le tagata poto, vaai toeitiiti lava uma le feagaiga fou tusa e po. O le atamai na ave i le Atua ma le poto na ave i le Alii. A, toeitiiti lava uma le feagaiga fou, o le feagaiga fou tusa e po. O lau tala foi faapea, a, ou te iloa e aoga foi mo nisi o lo o faafofoga mai nei po. O le matou aiga e le o se tagata na alu i se aoga faafaifeau. A o le toatele o tagata na i lalo i ana aoaoga. Ae ona o le, na ou nofo ma lui. Fai atu maimau lou fai ai. Tele tele le poto nai lou fai ai. Le a mea e te le avatu ai le Tusi Paia lea e fafao totonu o lou That was my challenge o challenging ai le matou aiga. Ae te iloa e pei e na ona avatu lava le lui lena, tulai mai loa. O le tulaiga mai la lena, na faamanuia ai le Atua i le tele o tagata. Amen. A ia reach ina, aemaise lava le mea lea me tau prophetic foi lele teaching, aoaoga faaperofetaga. Amen. E fai lava si saoasaoa tele o lana talanoa i mea na. A, ae o le tagata, sa leai sona inkalesi. E leai lava ma se inkalesi o le mafaufau i le tagata o Emi e fia involve i le ministry. A, e alu lava ia e sue ana tupe ma fai ana mea e manao ai. Ae ina ua ou tago loa lui, fai atu e manaomia e au oe, ta te galulue faatasi. So I challenge her. O le mea la ina ua ou luitauina, o le tulai mai la, ae le i nofo, pei o lou talanoa, aua ne i e manatu faatauvaa, faapea ou te le i nofo i totonu o se aoga Tusi Paia. Se ua lava le aoga a le faifeau na e aoga ai. A, tele lena poto avatu e le Atua, ke iloa ai le Kenese e faitau, le Kenese e tau o le faaaliga, malamalama ai, tele ia. Ma e tau le faataga le Agaga Paia se i tago e stir up lou loto i mea ia i totonu ia oe. A, o le faalavelave, ia ona sau lava i le lauga a le faifeau, nofo i le isi taliga, oso i le isi taliga, alu i fafo. A ua le tago oe e pue mamau mai upu ia ma taofi lou loto. Ae tago loa le, pei mo le saveuga o le kale pisupo foi lea. Ia, saveu mai tonu mea taua na i totonu. Ae aua le pei oe mo le fine aiu foi lea e tuu pisupo i totonu ae aso mai le kale i luga ma tagata. E le aiu le Agaga Paia i ana faamanuiaga. E le aiu foi le Agaga Paia i lana faasoa ma lana tufa ea mo oe. E aga e le maua o lou le naunau i ai. Aua te tau fai foi lau tatalo, se ta te fia pei ia, a, tau te, le, le, e pei ia oe o oe. A, you are very unique, you are the only person, e pau lava na o oe lava le tagata na fai e le Atua e pei o oe. A, ia e taumafai la, ina ia fai le galuega e fiafia mai le na valaauina oe. Ia, o lau lea tala lenei afiafi koe faaopoopo atu saunoaga a Fuimaono, ae faafetai tele lou faamafuta mai lenei po, avatu i le susuga a Fiu. E avatu le faatalofa lea, faatalofa atu taimi, ia Saifili, viia le Alii, Susuga Tamaitai Faiaoga, Susan Fetalaiga, ia faatalofa atu e sao Litua Sivia Liolega, misi atu ia si vaega lena i le faatalofa, ia ae viia le Alii, ia atu atu Fiu, ia. O lea tatou te i ai le manaia o nai toe tala foi lele toe alu atu i luga o le aoga a alii tama. O le manatu lea na i ai le au ositaulaga ma le au Farisaio, o le au tusi upu, o le au Satukaio, mo toeaiina, o la latou upu lea e fai i le le au soo, o tagata le aooga. Ioe, o tagata e le i aoaoina tagata ia. Manatu faatauvaa i le i le latou vaai. Ioe, a o lea ua tutū mai tagata nei ua faamaina ai lo latou. Pei o le fai mai o le tala a Paulo ia Korinito, A muamua Korinito o lona mataupu e lua, a o lona fuaiupu e 6, 7 ma le 8 e oo i le 9 la e talanoa ai fai mai, A o i matou matou te tautatala i le poto i e ua uma ona aoaoina. E le o le poto o lenei lalolagi, faaleaogaina. Viia le Alii. Praise God. Pei o le mea lea ua o ma feaveai o tagata nei, o tagata le i aoaoina. A o la e latou te aumaia le faaupuga i lalo ifo, ae na matou vaai sa feoai ma Iesu. Iesu. Ah, vaai la le vaai le vaai a le lalolagi ia te oe. A o lou tilotilo lava o oe i le tagata na ia faaaupegaina ma ia faaoaina oe. Haleluia, aua ne i e manatu faatauvaa i le aso nei, leaga o le Agaga Paia e le o se, se meaalofa e te vaai atu o, e te vaai atu i ai o sau. Amene. E tusa o le ki lea e fiu lau saunoaga. Amene. O le ki lea. They were with Jesus. Praise God. That's the whole key o le mea lea. Ah, ona o e sa vaai, sa mafuta, sa feoai ma Iesu. A i o le se isi faiaoga i luga atu ma lalo mai. Leaga la fai mai Iesu loa i ai le sili o Solomona. Ia, e oo foi la i lou sau tonu o le falesa, a le tele a tagata e vaai maualalo, ae a sau tilotilo ia te oe, o lea e te lua feoai mai Iesu. Vaai a iloa Iesu la i totonu o le falesa, sole, e i ai Iesu i totonu o le falesa lea e tapuai ai le tamaloa lea. Lea e tapuai ai le tagata lea i lau faatalofa, i lau faafeiloai, o mea e avatu e le Agaga Paia, e le faapea o se mea tauaoao. Viia le Alii, ae ese le manaia. O ai manatu? O ai e inoino i le aso o mea iti? Ioe, tatou vaai i le tulai mai o le au aposetolo, faaaupegaina o latou tagata, haleluia, i le Agaga Paia, ua mafai ona molimau atu ma faasoa atu, ua oo mai i o tatou taimi ma o tatou, ia ma o tatou aso, ia ua faapea ona faaoaina i tatou e le Agaga Paia. O le mea iti e le o tilotilo i ai se tagata, e le o, e tele ina reject e tagata fai mai se e le, ae a, ae tupu mai ai le alofa, e tupu mai ai le olioli, e tupu mai ai. Fai mai Iesu e tafe mai vai e tele, o ai se faalogo mai, o ai se faatuatua mai, e tafe mai vai e tele i totonu ia te outou. O le, o vai, o le vai, o le ata o le faaupuga a le Agaga Paia. Tafe mai ai le alofa, e tafe vai atu o si ou tagata, e si ou tagata fale, ae vai atu, i ai le alofa, o fua o le Agaga, a, e te mafaufau lava, o mea a le Atua, e tatau na tatou mafatatu mai. Ia, agalelei mai le Alii. Le Alii. I polokalame o lenei afiafi a faasoa atu foi, maua ai oe le olioli ma le fiafia, ia, i le itula olioli, ia, i le faasoa pei ona i ai le auauna a le Atua, ia, ma le taumafai atu foi, ia viia le Alii ona o Iesu. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu ia Ruth Tuese, Tiresa Ufuti, talofa i Ufuti. Ia faapea foi le Taitai o le Autalavou i Pagopago i Puapua, Susuga ia Huko Tapualii Aiuto Monanu, faatalofa atu uso, ia Vice, ia faatalofa atu foi i lenei afiafi, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu o lea ua tatou i ai i le siui o le tatou faamoemoe. Amen. Viia le Alii, matagofie le faasoa o lenei afiafi. Ou te iloa o le afiafi lenei, ia, o le faasoa, o lena e taoto i le tusi a Sakaria o lona mataupu e fa, fuaiupu e 8 e tau i le 10. A lea na malosi le matou talanoa atu ma le saunoa atu o le tamātaitai, ia, i lona fuaiupu e 10. A ea, ua le i faatauvaa ia te i tatou i le aso o mea iti. Aua te manatu faatauvaa i lou tagata. Amene. Aua foi ou te manatu faatauvaa i lou tagata. Praise God. Amene. E faamanuiaina loa. E ua atu tuaoga tasi le mea lenei Bishop ma le upu na ou faia i le autalavou i le Aso Sa. Na e receive ina le baptisoga a le Agaga Paia. Amene. Afai ua iloa ua ia te oe, e leai la se mea e toe fefe ai. Sisii ou lima pe a e sau, ua ia te oe le Agaga Paia o le Atua. Aua ne i toe faatauvaa ia te oe oe. O oe o le fai viiga e faiga sisii ou lima. O oe o le faamalolo mai tatalo ia tama ia i le taimi e tupu ai le faafitauli i le tou aiga, fefe lou tina po o lou tama i le mai, ae e alu atu e tago i le ulu, ae e tatalo ai. Amene. E i ou aao ma o tatou lima le faamalologa a le Agaga Paia. E i ai le taimi, amene, e faaaogaina oe a e pese i totonu o le falesa, e manuia le agaga. A e faasoa i lau molimau, e manuia le agaga. Aua, ua ogatasi lenei upu Amene o le talanoa atu i le fanau talavou. Aua ne i faatauvaa. E oo foi i le taimi ua omai e worship, aua ne i manatu faatauvaa i le mea la e fai i totonu o le fale. O le viiga e afio mai ai le Alii e faamanuia ia i tatou uma i totonu o le sauniga. Aua o isi talavou, ia, Amen. O le matua le vivii lava. Pe a se mea mua le isi talavou i le taimi o le viiga, o le taimi lena e autilotilo solo ai maka ma faapena. Amene. E le o talanoa specifically ai i se autalavou se tasi. Autalavou uma, amene. Ae ia i ai faatasi o tatou loto ae se i afio ifo Tama e faamanuia le sauniga. Amene. Ma feafioai Lona Agaga i totonu o malumalu tapuai taitasi. Ia viia le Atua. Ia, o le polokalame lena i lenei afiafi. Tuu atu pea i se mea e fia saunoa ai le tama, ia ma le susuga ia Fiu. Ia, faauma atu foi laia lea o le tatou polokalame, viia le Alii. Leai, leai se mea, mea se faafetai ua tatou mafuta foi i lenei afiafi, ia ua faaiu atu le taumafaiga foi i lenei po, saunoaga foi i Susuga ia Fuimaono, ia aemaise foi le Susuga i le Faivagalele ia Fiu. Ia so matou sao lena mo lenei afiafi. Amen. Ia agalelei le Alii ma faamanuia tele atu lenei afiafi i le paia o e o lo o faafofoga mai i luga o upega tafailagi. Ia, pau lea lau Susuga Fui, faafetai. Fiu. Faamanuia oe le Atua i lenei afiafi. Ia i ai le manuia o le Atua i lau faafogafoga, ia i ai mea uma i le viiga o le Atua. Faafetai. Aua po o ai ea ua inoino i le aso mea iti. Amen. E avatu lava le vaega lea. Aua ne i e manatu faatauvaa i ai isi mea iti o lou olaga. E te manatu faatauvaa ai. Amene. Ae te le iloa mai tala le faifeau lele na fai. Amene. Ou te taofia pea. E faamatala oe i mea iti o lou olaga. Amene. E faailoa, e faamatala. E galo ia te oe la e te alu ma lau, ma lau ipu faipotu. O ka se tele tele o loa na o oe lava la e te iloa. A, la e le o lava le mafutaga tiga e le o ma, ae e te le iloa la e avatu uma lava mata o tagata faatauvaa i lau vaai. Amene. Aua ne i faatauvaa ia oe mea iti na. Amene. Lea foi ua talanoa atu ai i lenei afiafi ma toe faamanatu atu. Amen. Aua foi ne i faatauvaa ia te oe lau muimuiga na e fai. Amene. O mea iti na. Viia le Atua. Ia, lea ua matou faafetai atu le Tama mo le avanoa ma le sao. Le a lava se vaega foi ua faamanuia ai le Atua i lou loto. Viia le Atua. Ia, lena ua molimoli atu le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia fai mo matou sao taua. Ia mo outou talavou. Viia le Alii. Ia, faaku'a le malosi, maua le malosi, maua lo outou, ia malaulau lo outou soifua e galulue ai le galuega a le Atua. Taumafai a ua vaai atu foi i le tele o galuega, tele o Ekalesia, o lo o taumafai le galuega faautalavou ia fai outreach ina ia oo atu i tua i talavou uma. Aumai talavou leaga ua amata ona target mai e Satani ma le tiapolo, a o le lumanai lea o le Malo o le Atua. Kou vaai mai, kou silasila mai ia Bishop, ua matua le toeaina. Ia faapena foi si toeaina o Fiu, ia, ua afia malosi mea si toeaina, ia, a ua matua foi si toeaina. Ia, o ai e tuu i ai le galuega a le Atua? O ai le faamoemoega o le Ekalesia, tama ma tina? O oe ma au talavou. Ia, matou mafuta atu i lenei afiafi. Ia, faamanuia atu foi le weekend, maua se faaiuga o le vaiaso fiafia ma le manuia. Ia, viia le Atua. Matou e fai le matou polokalame i le Aso Sa, ia i le lotu taeao, ia i le Ekalesia Alofa Tunoa i Vaiteleuta le malumalu tapuai o le susuga i le faafeagaiga ia Fasio ma le Ekalesia. Afiafi ia o le speaker, ia o le tatou tama, viia le Atua. Mea foi la nga e ala ai na le na le tuua le avanoa. Amene. Pe ikiiki lava se taimi e sau ai le toeaina lea, e le faatauvaa ia matou taimi e sau ai le toeaina. Ia, aumai le faasoa e viia ai le Atua. Afiafi, ia faia mai i inei i Vaitele Fou le ola fou alofa tunoa i Vaitele Fou, ia i le afiafi o le Aso Sa, pe a faapea foi e maua le avanoa tatou mafuta ai. Faamanuia atu foi le Atua ia i tapenaga uma aua le weekend ma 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 le Sapati. Viia le Atua. Ia o le matou tala lea i lenei afiafi. Manuteleina le a fai tatalo. Faafetai Tama, viia lava Oe. Olioli o matou loto ae maia lau upu lenei afiafi. Amene. Maua laolao, maua avanoa e faatauvaa foi i nisi nai nei polokalame i luga o platforms nei. Ae e le o faatauvaa pei ona i ai le upu o lenei afiafi. Aua ne i faatauvaa ia matou avanoa nei, ia o lo o faamanuia ai la ua fio. E faamata foi na ona matamata faigofie foi ia i le faalogologo, ae matou talitonu i le faatuatua o lo o eaiaina se agaga e tasi pe tele. Viia ai la ua fio lo matou Atua. Matou tatalo i le faiga filifiliga a ou tagata i lau upu i lenei afiafi. Talia, matou talia faatasi ma i latou ma le agaga faamaualalo. Vaavaai atu lea i lau Afio i le faaaogaina o le meafaigaluega e vaivai, e le atoatoa, e auagavale, ae o le talitonu i le mana lilo o le Agaga Paia. Fai mai Sakaria i le tusi na matou faitauina, e le o le fitafita, e le o lo matou malosi, a o lou Agaga Paia matou te mafaia ai mea uma lava. O le matou tatalo lea. Ia, faamanuia le Tama Taitai ia Bishop, tumau lau faauuga faataitai, tumau meaalofa, tumau lau faauuga lo matou Atua i so o se valaauga lo matou Atua. Ia i lou agalelei ana taleni ma ana meaalofa na e tofia ai. Viia lau afio. Matou tatalo foi mo Susuga Fai Evangelia ia Fiu, ia alofagia lo matou Atua. Ia mai luga le valaauga lo matou Atua. Ia pule foi lau afio ma le filemu i lona loto. Ia alofagia foi le tuai o i laua ma le tinā o le galuega i lenei itu o le tuvina. Alofagia. Matou tatalo foi i lau afio, ia i ai lou agalelei ia te i matou ma valaauga, ia matou savalivali ma feoai ma lau afio ma le loto faamaualalo lo matou Atua. Ia alofagia foi luma ma le faiga o le polokalame i lenei afiafi, tupu lona iloa, tupu lona lona tomai ma lona agavaa, ia aua le lumanai o le galuega lo matou Atua talai i luga o upega tafailagi. O le matou tatalo ma le valaau faamanuia i matou uma le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou ma lau afio. Afai foi ae tofafa lou nuu ma lou aiga o le aiga o le faatuatua, matou valaau. Paia atu, paia ane, paia ifo lau afio. Faafuina i latou i afu lautele o le alofa tunoa lau afio. Matou tatalo foi i le au agelu o nei mavae to lau api pea lo matou Atua. I maota ma laoa ma o matou fale. Sau sautu i le manu e fa o matou fale ma fanua, i le mana o le toto o Iesu Keriso. Foi le viiga ia te oe tumau lo matou faatauvaa ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, manuia tele lenei afiafi. Tatou polokalame lena o le toe fulaoa. Soifua ma ia manuia. Soifua. Ia,